Аныгы олох күнүгэр полиграфическай өҥөнү оҥорор тэрилтэлэр күннэтэ элбии тураллар. Бу наадалаах уустук эйгэҕэ дьиэ кэргэнинэн умсугуйан туран үлэлиир Колодезниковтар ыал аҕа баһылыга биир принтертан саҕалаан үлэлэрин хайдах саҕалаабыттарын бу курдук кэпсиир. Бэйэм була идэм инженер-геолог, ол булан бу ыал киһиэхэ төрүт төбө суох идэ буолан хайдах маннык оҕолорбун хаалларан бараммын тыаҕа баран хаалыахпын идэммин оҕолорум кэллэхтэринэ кимҥиниэн диэбит курдук буолбатын туһугар чугас үлэлии сатаан бараммын уонна чугас үлэлээтэххинэ инженер-геолог хамнаһа кып-кыра кэлбит. Бэйэбин көрдьөөммүн онно китэн чуган үлэтэ сылдьыбыт. Эдьиим кэлэн баран бессмертный полк бэчээттиэхэ наадыйан эһээбитин хаарскатын давай оҥоруохха диэтэ. Онно буоллаҕына киниэхэ эрэ наадата суох диэммин сразу токуйдаан бараммын ватсабынан рассылка ыыттым. Онно курдук пошло-поехало. Оскуолаттан быһа маннык хайдары основын бэйэм. Бу бэчээт, компьютер өттүтэ диэн курдук. Так кэнники бу студенты иһиллэнтэ алтыспытым принтердэргитэ. Онно общага алан эмиэ маннык бэчээттиин диэн. Ол аҕаттан урбаанньыт. Аа, кыра-кыралаан онно. Кыра-кыралаан ол аҕаттан урбаанньыттан халаабытым диэххэ. Толлубакка, куттаммакка бу уже инникиин быһаарынан бараҥҥын күннээҕинэн олорбот киһи үлэтэ диэххэ сөп. Күннээҕинэн олорор буоллаххына манна атаан ырааппаккын бу. Арсений 2015 сыллаахха суотабай телефоҥҥа олус туһалаах уонна наадалаах сахалыы букубаары приложение гынан оҕолорго анаан айбыта. Бу бырайыагы үс сыл буолан баран ыччат Синергия Севера форумугар интернет-приложение номинацияҕа бастыҥ үрдүк аатын сүгэн 100 тыһыынчалаах грант хаһаайына буолан кыайыы өрөгөй көтөллөммүтэ. Арай ол үлэбиттэн кэллэхпинэ оҕолорум маннык планы хайыылар этэ. Наһаа үөрэллэр этэ, но тоҕо үөрэллэр дии санаан кэтээн көрбүтүм телефоммуттан эрэ үөрэллэр эбит. Телефоммун ламма телефонун оонньууллар эбит. Эп аны буоллаҕына хата бу дьоннор буотун бэйэлэрин тылларын билбэккэлэр аны омуктуу хаҥаран киирэн бардылар. Сыллар хонуктар усталлар, ону кытта үлэ ханнык баҕарар көрүҥэр сайдыы киирэр. Түүннэри үлэлиир полиграфическай өҥөнү оҥорор өрүү сакаастааччыларыгар ааннара аһаҕас Арсенийдаах бастакы тэрилтэтилэр. Полиграфия полный цикл диэххэ туох баар любой каприз барытын оҥоруохпун сөп. Бастакы сылларга сылдьаах кырдьык ыарахан. Бастакы 3 сыл. Хаҕылыахара наада. Путешествие начинаются с первых шагов диэн болар. Тоннук путешествуйду сылдьар диэххэ сөп кэриэтэ болар. Биир бииргэ олорумуха нааллаах, хааман иһи ханааллаах, биир давайан иһи ханааллаах. Колодезниковтар иккис дьиэлэрэ кэриэтэ буолбут бу 27 квадратный метрэлээх дьоҕус хосторун иһигэр буукубалары сыыппаралары ойуу гынан тиһэн, кумаахлары өрө таҥнары тутан, бу курдук үлэлэрэ күөстүү оргуйар. Марьяна Потапова, Семен Афанасьев, Саҥа күн.